guys, assalamualaikum. Selamat datang di video pertamaku di channel Milk Tisau. Jadi aku mau cerita dikit ya. Jadi saya tuh pas lagi malam tuh bulan puasa tahun kemarin tuh, saya baru ingat ini ceritanya. Saya tuh ya lagi pengen terawih gitu, berangkat sama teman-teman. Tiba-tiba kayak ada yang ngikutin dari belakang gitu. Orangnya tuh kayak laki-laki, terus ya biasa pakai baju koko gitu mau terawih. Nah pas lagi gitu sih, lah ini orang apa yang ngikutin ya? Ya saya sampai masjid itu kayak orangnya tuh pura-pura mau sholat, pura-pura mau apa, padahal enggak itu. Saya curiga sama dia, sungguh curiga. Terus pas lagi saya terawih, selesai terawih, saya mau pakai sendal, tiba-tiba sendalnya hilang dong. Ya gimana ini aku sih? Ya gimana, aku cari-cari udah nggak ada lagi. Ya udah aja saya cari terus. Ternyata itu di deket sejadahnya mas-mas itu loh sendalnya. Ya itu loh yang sejadah di lantai itu, nggak tahu lah. Ya pokoknya itulah dekatnya. Dan saya pas lagi nyamperin, tiba-tiba, "Mas, kok abang nyuri sendal saya sih? Kan saya masih kecil, nanti kalau saya bilang ke orang tua saya gimana?" Iya nggak tahu lah. Terus kata Bang Mai, Siapa yang nyuri sendalmu, Dek? Dari tadi saya sholat di sini nggak ngapa-ngapain. nah saya tuh ya udahlah bawa sendalnya aja dulu. Nah pas lagi pulang ya udah merinding lagi diikutin orang, tapi orangnya beda dari orang yang tadi. Dan orang yang sekarang ngikutin saya tuh kayak bajunya putih, semuanya putih, mukanya nggak kelihatan, sama dia tuh kayak gak nafas gitu, larinya biasa kayak gitu lah, serem pokoknya. Sampai rumah saya juga masih merinding ngikutin gitu. Ya nggak tahu lah, saya juga ya merinding gitu malam-malam Jumat ya pas lagi itu terawihnya tuh. Jadi saya berusaha buat nenangin diri. Nah apalagi saya nenangin diri dari jendela kayak ada yang ngetok-ngetok. Sungguh ya, saya tuh merinding banget. Pas lagi itu ada mama saya ya, untung aja di kamar tuh ada yang datang. Dan ada adik saya yang masih kecil itu, jadi ya udahlah main-main aja. Jadi ya aku kayak serem gitu ngeliat orangnya tuh sampai pagi besok juga masih itu. Oke guys, ceritanya cuma sampai di sini aja ya. Thanks for watching. Terima kasih sudah menonton videoku ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.